Enillydd y Fedal Gyfansoddi eleni yw Endurance. Croeso cynnes i'r enillydd i'r llwyfan, Sushen Shea o Goleg Sant Ioan, Dwyrain Caerdydd, llongyfarchiadau mowr iawn i ti, ardderchog. A hyfryd, cofiwch, oedd clywed canmoliaeth uchel i'r ddau arall, sef Kai Edward Fish o Cylch Llanofer Cwm Rhymni a ddath yn drydydd, a hefyd i tithe Gwydion Powell Rhys Cylch Bangor, Ogwen, Eryri, a ddath yn ail. Rhowch gymeradwyaeth i Cai a Gwydion os gwelwch yn dda. Wi'n mynd i wneud i chi dimlo tymed bach yn hen nawr. Odych chi'n cofio'r Steddfod yn Llanercheiron? Nôl yn 2010, dyna'r flwyddyn y ganed Sushen. Deuddeg oed yw hi. Fi'n gwybod. Mae'n canu'r piano, y saxoffon a'r soddgrwth ac mae'n dilyn cwrs yn y Conservatoire Iau yng Ngholeg Cerdd a Drama Cymru a hynny ers tair blynedd.